Kajicku, nie bodzę się, zycie doźną smutków niesie. Przygniotą mnie twoje złości, budę płakajce w cichości. Siednę w lesie po pot smrecki, dyst pochowo w ocach świecki. Zaśpiewom o poniewierce, jazę puknie w piersi serce. Dusa forknie z aniołami, uniesie się nad wierchami. Cychce stopy mnie zabrały, między chmury pochowały. Lepiej przytul mnie w ramionach, dyzek twoją wierną zona. Przecie nie chcę żadnej zwady, wyboc biednej babie wady. Urodziła się w Rabie Wyżnej, jest absolwentką informacji naukowej i bibliotekoznawstwa jeszcze Akademii Pedagogicznej, obecnie Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Od 2002 roku jest szefową Gminnej Biblioteki Publicznej w Rabie Wyżnej. Z zamiłowania regionalistka, co widać na załączonym obrazku. Stąd obok wierszy pisanych językiem literackim pisze także wiersze Gwarom Niżnego Podhala. W dorobku ma dwa tomiki, debiutanckie Iskierki 1999 oraz W Malinioku rok 2000. Wdziała nocka Paniusia łoktuskę z gwiazdami i idzie cichusieńko tater dziedzinami. Schyrnym wiatrem ugwarzą, co wielinie suści, śrybelny cekin z gorseta w cetynę mu spuści. Z pozieroku nie jest nieba miesiące chudziaty, pewnikiem dałby nocce, no i biegnij se kwiaty. I no je mróz dziadyka po oknach pochował. Zazdrośnik je na jamen lodem wymalował. Nie bieszczy mi się w duszy. Nad głową sierpniowe meteory tkają sieci smug, by znów mnie złowić i ponieść trawiastą ścieżką do nieba. Łzy świata. Spływa blask kaskadą modrzewia. Drga w locie tknięty wiatrem. Waha się na krawędziach gałęzi, by w końcu spaść kroplami igieł. Złotymi łzami między zeschłe cisze traw w sen. Rozłamał Bóg nad ciemnym obrusem nieba bochen księżyca. Rozsypały się okruchy gwiazd. Połówka świetlistego chleba pochłonęła noc, a drugie pół, ułożone na pańskim stole, syci swym widokiem dusze łaknące piękna. Jezusicku luli, luli, śpi se cicho u matuli, i aniołki cię będą grzały, wozę jako kwiotuś mały. Nie płac, Jezusicku, telo smutku mozna licku. Józef cię okryje sianem, nie zglewieje sną na jamem. Jezusicku, zawryj łocka, gwiazdki w zup ci suje nocka, a matusia poduchuje, na nuzecki jableluje. Rzeczy ostateczne, miliardy świateł uciekających w nicość, aż pęd zerwie grawitację, i każdy atom poszybuje osobno, nie mogąc dosięgnąć czegokolwiek. Mówią, że piekło to ogień braku miłości. Hel mrozi niekończącą samotnością.